Bisi 14 umorni khoroksa umor kasukya siklino khogwi twlangjakmani talchukuni yagulo naitugwi tikhlaikha Khowai Bwrwi thanani police. Patimungo Rajasthanni khoroksa borokno romkha police, bini mung Ashok Kumar Chaudhary. Haino hai Khowai Bwrwi thanani kaham manmung manmani patimungo saimankha bisi 40 umorni khoroksa umor kasukya siklino khogwi twlangjakmani talchukuni yagulo naitugwi tikhlaikha Khowai Bwrwi thanani police. A bwrwi Rajasthanni bini jethani bwsajwkni nogo berainani thangmani talchuku swkang hwnwi koktwmao saimankha. Aro ono kwmamani a umor kasukya sikli. Aswk sal kwdwkma romwi naitukmani yagulo phano naitugwi tikhlai manliya wngwi bini nokni borokrok paithago laithani 6 May Khowai Bwrwi thanao thangwi koksilsamung rwmani. Koksilsamung mankheno Khowai Bwrwi thanani police a bwrwino naitugwi tikhlainani bagwi thanani sub inspector Chompa Das ni naikolmungo kaisa police team rohorjakmani Rajasthano. Aboni yagulo Rajasthan police ni chubachu bai saimankha a bwrwi Jaipur ni Kherimilang kamio tongo hwnwi. Abo hai koktwma mankheno cherwi naitukmani yagulo a bwrwino naitugwi tikhlaikha police rokni team. Tei aro kwrwngjak khoroksa borokno bo romkha police. Abo hai kheno sangrong salphungo a bwrwi siklino medical examine khlaimani yagulo dorbar nogo tisakha tei patimungo romjaknaino bo tisajakha dorbar nogo. Sangrong salo kokthum panda khlai patimungno twi sawi khwna rwkha Khowai Divisional Police Officer Bhushan Kanti Mojumdar. 6 তারিখ এই মাসের আমাদের কাছে একটা কমপ্লেন আসে, সিঙ্গুছড়ার একটি মাইনর মেয়ে মিসিং। তো accordingly under the guidance of SP Khowai আমরা একটা টিম ফর্ম করি, headed by sub inspector চম্পা দাস। 7 তারিখেই আমাদের টিম রাজস্থানের জন্য রওনা হয়। ফার্দার ইনভেস্টিগেশন আমরা জানতে পারি যে রাজস্থানে মাইনর মেয়েটা রিসাইড করছে। তো accordingly sub inspector Champa Das and her team মেয়েটাকে রিকভার করতে সক্ষম হয়, along with the assistance of Rajasthan Police. Also arrested the absconding AP. আমরা এপিকে নিয়ে আসি। কালকে রাত্রেই আমাদের টিম খোয়াই পৌঁছে and we'll be producing the AP to Khowai court and after further investigation আপনাদেরকে জানানো হবে further leads. Talchukuni yagulo a siklino kiphilwi manmani bagwi belai kheno khakchangmani langma rohorkha bini nokni borokrok. Khowaini simi Biplobni kokthum, Chini Khorang.